Azul, surfut-aɣ kan, teḍra-yaɣ-id une déconnexion, nebda kan leqdic-nneɣ, teḍra-d une déconnexion, ur neẓri ara acuɣef. Donc, voilà, tarbaɛt n la JSK texṣer-d timlilit-ines dihina di Qsenṭina, ilmend n wass wis 10 n tilɣuɣa, sin yiswiyen ɣer ulac. Iswi amezwaru, donc, i taggara n uḥric amezwaru, sur penalty, ma d wis sin d aneggaru, pratiquement kif kif, akken ruḥen ad faken le temps additionnel i yexdem umfarag neɣ l'arbitre. Ihi texṣer-d sin yiswiyen ɣer ulac. D acu ara d-nini ɣef temlilit-akini? Ad d-nini tamezwarut belli tarbaɛt n la JSK tban-d texdem lmeǧhud-is, imyuraren xedmen lmeǧhud-nsen bac ad qerrɛen, surtout les attaques n Qsenṭina i yuraren mliḥ. U diɣenni, imahat ad d-awin, d acu kan ayen d-iḍran ass-akini, aṭas les erreurs i d-iḍran, gar-asen ula d l'erreur n Suyad, umbeɛd tebɛ-itt-id, juste après, tebɛ-itt-id penalty, donc, voilà, l'action-nni, diɣenni même Raḥmani, ula d netta yexdem une erreur, xas yeṭṭef-d aṭas ibaluten i d-yeṭṭef, aṭas les attaques anda d netta i d-ufan, ami yeblisi, yesblisi-t, neḍmeɛ kan, mačči, c'est pas une grave blessure i Raḥmani, parce que c'est le meilleur joueur i tesɛa, le meilleur, surtout wid i d-recrutin tineggura-yakini, c'est le meilleur, donc, neḍmeɛ ur t-ittḍur ara wayenni. Voilà, donc, d acu ara d-nini, c'est une défaite, d acu ara d-iniɣ akka t-id-yenna Saɛid, yenna-d c'est une défaite logique. Les joueurs, nwala xedmen lmeǧhud-nsen, nwala Buxencuc yexdem lmeǧhud-is, nwala, d acu kan, amek i d-kecmen, acuɣef Geṭṭal armi d la deuxième mi-temps, acuɣef wakin, acuɣef yessufeɣ wa yeǧǧa-d wa. Tikini c'est des questions, bien sûr, les techniciens kan yessnen mliḥ aballon, izemren ad d-awin awal fell-as. Axaṭer imi ara nwali amek, acuɣef Ṛǧem i d-ibanen deg uḥric wis sin, sya ad d-yexdem akka lmeǧhud, imahat amer d-yekcem deg uḥric amezwaru, i axir ad yeffeɣ deg uḥric wis sin. Ur neẓri ara tura leḥwayeǧ akini, d asleɣmay imahat izemren ad d-yerr fell-as les questions, mbeɛd mi ara steqsin ineɣmasen, surtout ara d-iḥeḍren dihin di Qsenṭina. Ad nini kan wid i yekkan akkit di temlilit akini, donc wid i d-ikecmen deg uḥric amenzu, yekcem-d Raḥmani, Suyad, capitaine, Ben Zayed, Mɛemmri, Neccaṭ, Mɛeṭella, Buxencuc, Ɛemric, Mwaki, Berkan akked Buɛaliya. Umbeɛd deg uḥric wis sin, ikcem-d Messuba deg umkan n Ɛemric, Ṛǧem deg umkan n Buɛaliya, dqiqa tis 46, meɛna-s juste après, donc, le début de la deuxième mi-temps. Umbeɛd di dqiqa tis 61, yeblisi Raḥmani, yekcem-d deg umkan-is Ḥadid. Donc, nettmenni-as ḥellu s lɛejlan i Raḥmani, surtout c'est un très bon gardien, ibeggen-it-id, donc, voilà d acu i s-nettmenni, ncallah ad yeḥlu s lɛejlan, ur t-yettaɣ wara wayen n diri. Di dqiqa tis 67, yekcem-d Geṭṭal deg umkan n Mwaki, akked Ayt Ɛetman deg umkan n Mɛeṭella. Voilà, donc, amek i d-tella temlilit akini, timlilit anda la JSK texṣer-d lweqt ideg CRB turar ass-akini nettat akked Ben Ɛeknun xedment match nul 1 à 1. Lbeyyeḍ akked l'USMA xedment match nul diɣenni, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Timlilit n l'ASO akked le PAC mazal-itt tettkemmil akka tura. Azekka ad d-ilint temliliyin nniḍen, la JS Saoura akked Magra, Lmuludya n Lezzayer Xancla, le MCO akked l'US Biskra, l'US Souf akked l'Entente n Sṭif. Tiki ara d-ilint azekka. Ad nwali ar wanda ara tessiweḍ. Donc voilà, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ kan le point de situation akini ɣef temlilit n wass akini iɛeddan. Normalement, sur le plan sportif, ur d-yelli ara kra n wayen n diri. Nwala kan yiwen umyurar n Qsenṭina yeblisi, ula d netta, il a reçu un coup ar wanzaren-is, nwala-t, tesken-it tilivizyu, akken diɣen Raḥmani, il a reçu un mauvais coup ar tayet-is, neḍmeɛ kan ayakini ur t-ittḍurru ara. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi, à première vue. Ad nuɣal azekka, ma yebɣa Rebbi, ɣer temlilit akini, ad tt-id-nanalizi plus, ad d-nawi les données, ad d-nawi les images. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.